Kamal, ad ɣ-d-yini kra imeslayen daɣen. Kamal Ḥmadi, atan ɣur-wen, atan ɣer usawaḍ, mreḥba yes-k, lɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, ad d-nesmekti yiwen ufennan yellan d afennan n ṣṣeḥ n tidet, yezzazdeg lfen akken ilaq, iḥemmel lfen, mkul mi ara Mkul mi ara t-nẓer, yettnadi ad iḥfeḍ. Kul ma t-mlileɣ, ay d-iseqsi ɣef ufennan, musicien yelhan, yebɣa ad t-imlil akken ad yeḥfeḍ. Ihi yettnadi ad yeḥfeḍ, ixdem ayen izaden, ixdem ayen zeddigen, kul mi ara yesǧel, neɣ kul mi ara yexdem lḥefla, yettɛaraḍ, yettruḥu, iḥemmel lfen, iḥemmel isem-is ad yeǧǧuǧeg. Ihi nekkni nettnadi, nettṭamaɛ ad s-neddu di lebɣi, ad yili isem-is yeǧǧuǧeg. Ihi yiwwas azekka-nni yewwi-yi ḥeḍreɣ, sliɣ i ttesǧil aneggaru i yexdem, d ayen izaden, d ayen yelhan. Yenna-k ihi tura testeɛrfeḍ, acu ara steɛrfeɣ? Yenna-k ad d-tiniḍ belli je suis le meilleur. Nniɣ-as la, la, tu es parmi les meilleurs. Yenna-k la, la, nniɣ-as la, kul wa d ayen iḥemmel, lakin nekkini ɣur-i tu es le meilleur, lakin tu es parmi les meilleurs. Iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel akk ifennanen iṣeḥḥan. Ihi netta iruḥ, nekk ruḥeɣ, ruḥeɣ ɣer tmurt. Mbeɛd, waḥed 15 jours neɣ mbeɛd, qqimeɣ akkagi, iṣubb-d mmi, mmi iḥemmel ad s-isel, d awraɣ. D acu? Yenna-k a baba, sliɣ yir lexbar. Acu? Yenna-k nɣan Meɛtub Lwennas. Dɣa d yir lexbar, neqqim akkenni, mbeɛd yumin neɣ tlata, d tanṭelt-is, nruḥ ɣer tenṭelt, d kra ifennanen, nufa si Tizi Wezzu armi d lḥara-nsen, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Ulac ṭumubil, nniɣ-as annect-nni n Leqbayel yellan di Lezzayer. Tenneqlab ddunit, usan-d si Ɛennaba, usan-d si Wehran, usan-d kda. Nniɣ-as i imeddakel-inu d-yewwin, nniɣ-as lukan ad iwali annect-agi lɣaci, ad immet s lferḥ. Bien sûr. Xaṭer iḥemmel ad t-ḥemmlen medden. Ihi tura, mbeɛd lmut-is tura, acḥal iɛeddan, 20 sna-agi, 23 sna, 23. Anda truḥeḍ, heddren ala fell-as. Anda truḥeḍ, ma yili lmatch JSK, ad yili lkadr-ines, di kul amkan n lḥefla tella tteswira-ines. Ihi smektiɣ-d akkagi mi walaɣ ala fell-as i heddren ilmeẓyen, ma yerbeḥ lklub JSK akkagi, nniɣ-as lukan ad seqsin a Meɛtub ad yuɣal ad seqsin, acu ara sen-d-yini? Izmer ad sen-d-yini, si temẓi-w lfen bɣiɣ-t, a lɛezza awal ma yewzen, ayen yelhan sḥibbiɣ-t, ɣas tikwal ifadden urzen, ḍemɛeɣ ad tbeddel tmaziɣt, u ad cekkreɣ wid tt-iɛuzzen. Kamal Hamadi, s'il te plaît. Kamal.